सामीन पेश अख मौखसर नज़म नज़मि हुंद उनवान छु चान्य आसनुक पाई शायर छ शबीर मागामी चान्य आसनुक पाई जलर जालन कंड दफन हंज बस्ती मंज कुन जोन कुनिरिच दग वेतरा वेतरा वोथ म्योन रतदेव सोच कत्ताम सनिस शहस मंज चान्य आसनुक पाई छारने अछन हिंद चंग जलित दितिम कूनस कूनस वोन मगर कां छाय ते प्रजलेन यकीन छ पख पे दजित त आय सुर फेक जन जमीनस लाइन येलि बोनि हिंद पनवथर हरद नार फेकन बत वट अच तारक जून अख्ताब जमीन असमान वक्त त्रावन पथ कुन यह वुचन खतर ज तिम वेतरावना कुन रच दग तिम वसना चान्य आसनुक पाई छारने तल पाताल. Now the English translation of this poem. In Pursuit of You by Shabir Magami, translated from the Kashmiri by Masrat Yusuf. In pursuit of you. In the province of cobwebs and thorny thickets, all alone suffering the pain of seclusion, my blood-stained thoughts plunged into some deep abyss in pursuit of you. I lit the lamps of my eyes and searched you high and low, but to no avail. Wings of faith went up in flames and dashed against the earth as specks of ash. When chinar leaves will heave sighs of fire in autumn, I too will perish, leaving behind the stars, the moon, the sun, the earth, the sky and time, to behold if they can endure the pain of solitude, if they will descend into the abyss to seek you. Thank you very much.